Many of those who were on the docks knew that they were going to kill Santiago Nassar. Muchos de los que estaban en el puerto sabían que a Santiago Nassar lo iban a matar. Don Lázaro Aponte, a colonel from the academy making use of his good retirement, and town mayor for 11 years, waved to him with his fingers. Don Lázaro Aponte, coronel de academia en uso de buen retiro y alcalde municipal desde hacía 11 años, le hizo un saludo con los dedos. I had my own very real reasons for believing he wasn't in any danger anymore, he told me. Yo tenía mis razones muy reales para creer que ya no corría ningún peligro, me dijo. Father Carmen Amador wasn't worried either. When I saw him safe and sound I thought it had all been a fib, he told me. El padre Carmen Amador tampoco se preocupó. Cuando lo vi sano y salvo pensé que todo había sido un infundio, me dijo. No one even wondered whether Santiago Nassar had been warned, because it seemed impossible to all that he hadn't. Nadie se preguntó siquiera si Santiago Nassar estaba prevenido, porque a todos les pareció imposible que no lo estuviera. In reality, my sister Margot was one of the few people who still didn't know that they were going to kill him. En realidad, mi hermana Margot era una de las pocas personas que todavía ignoraban que lo iban a matar. If I'd known, I would have taken him home with me even if I had to hog-tie him, she declared to the investigator. De haberlo sabido, me lo hubiera llevado para la casa aunque fuera amarrado, declaró al instructor. It was strange that she hadn't known, but it was even stranger that my mother didn't know either. Era extraño que no lo supiera, pero lo era mucho más que tampoco lo supiera mi madre. Because she knew about everything before anyone else in the house, in spite of the fact that it had been years since she'd gone out into the street, not even to go to mass. Pues se enteraba de todo antes que nadie en la casa, a pesar de que hacía años que no salía a la calle, ni siquiera para ir a misa. I had become aware of that quality of hers ever since I began to get up early to go to school. Yo apreciaba esa virtud suya desde que empecé a levantarme temprano para ir a la escuela. I would find her the way she was in those days, pale and stealthy, sweeping the courtyard with a homemade broom in the ashen glow of dawn. La encontraba como era en aquellos tiempos, lívida y sigilosa, barriendo el patio con una escoba de ramas en el resplandor ceniciento del amanecer. And between sips of coffee she would proceed to tell me what had happened in the world while we'd been asleep. Y entre cada sorbo de café, me iba contando lo que había ocurrido en el mundo mientras nosotros dormíamos. She seemed to have secret threads of communication with the other people in town, especially those her age. Parecía tener hilos de comunicación secreta con la otra gente del pueblo, sobre todo con la de su edad. That morning, however, she didn't feel the throb of the tragedy that had been gestating since 3 o'clock in the morning. Aquella mañana, sin embargo, no sintió el pálpito de la tragedia que se estaba gestando desde las 3 de la madrugada. She had finished sweeping the courtyard, and when my sister Margot went out to receive the bishop, she found her grinding manioc for the fritters. Había terminado de barrer el patio y cuando mi hermana Margot salía a recibir al obispo, la encontró moliendo la yuca para las caribañolas. Cocks could be heard, my mother is accustomed to say, remembering that day. Se oían gallos, suele decir mi madre recordando aquel día. She never associated the distant uproar with the arrival of the bishop, however, but with the last leftovers from the wedding. Pero nunca relacionó el alboroto distante con la llegada del obispo, sino con los últimos rezagos de la boda. Our house was a good distance from the main square, in a mango grove on the river. Nuestra casa estaba lejos de la plaza grande, en un bosque de mangos frente al río. My sister Margot had gone to the docks by walking along the shore. Mi hermana Margot había ido hasta el puerto caminando por la orilla. And the people were too excited with the bishop's visit to worry about any other news. Y la gente estaba demasiado excitada con la visita del obispo para ocuparse de otras novedades. They had placed the sick people in the archways to receive God's medicine. Habían puesto a los enfermos acostados en los portales para que recibieran la medicina de Dios. And women came running out of their yards with turkeys and suckling pigs and all manner of things to eat, and from the opposite shore came canoes bedecked with flowers. Y las mujeres salían corriendo de los patios con pavos y lechones y toda clase de cosas de comer, y desde la orilla opuesta llegaban canoas adornadas de flores. But after the bishop passed without setting foot on land, the other repressed news reached its scandalous size.
Pero después de que el obispo pasó sin dejar su huella en la tierra, la otra noticia reprimida alcanzó su tamaño de escándalo. Then it was that my sister Margot learned about it in a thorough and brutal way. Entonces fue cuando mi hermana Margot la conoció completa y de un modo brutal. Angela Vicario, the beautiful girl who had gotten married the day before, had been returned to the house of her parents, because her husband had discovered that she wasn't a virgin. Ángela Vicario, la hermosa muchacha que se había casado el día anterior, había sido devuelta a la casa de sus padres porque el esposo encontró que no era virgen. I felt that I was the one who was going to die, my sister said. Sentí que era yo la que me iba a morir, dijo mi hermana. But no matter how much they tossed the story back and forth, no one could explain to me how poor Santiago Nassar ended up being involved in such a mix-up. Pero por más que volteaban el cuento al derecho y al revés, nadie podía explicarme cómo fue que el pobre Santiago Nassar terminó comprometido en semejante enredo. The only thing they knew for sure was that Angela Vicario's brothers were waiting for him to kill him. Lo único que sabían con seguridad era que los hermanos de Ángela Vicario lo estaban esperando para matarlo. My sister came back home gnawing at herself inside to keep from crying. Mi hermana volvió a casa mordiéndose por dentro para no llorar. She found my mother in the dining room, wearing a Sunday dress with blue flowers that she had put on in case the bishop came by to pay us a call. Encontró a mi madre en el comedor con un traje dominical de flores azules que se había puesto por si el obispo pasaba a saludarnos. And she was singing the fado about invisible love as she set the table. Y estaba cantando el fado del amor invisible mientras arreglaba la mesa. My sister noted that there was one more place than usual. It's for Santiago Nassar, my mother told her. They told me you'd invited him for breakfast. Mi hermana notó que había un puesto más que de costumbre. Es para Santiago Nassar, le dijo mi madre. Me dijeron que lo habías invitado a desayunar. Take it away, my sister said. Then she told her. Quítalo, dijo mi hermana. Entonces le contó. But it was as if she already knew, she told me. It was the same as always. Pero fue como si ya lo supiera, me dijo. Fue lo mismo de siempre. You begin telling her something and before the story is half over she already knows how it came out. Que uno empieza a contarle algo y antes de que el cuento llegue a la mitad, ya ella sabe cómo termina. That bad news was a knotty problem for my mother. Aquella mala noticia era un nudo cifrado para mi madre. Santiago Nassar had been named for her and she was his godmother when he was christened. A Santiago Nassar le habían puesto ese nombre por el nombre de ella, y era además su madrina de bautismo. But she was also a blood relative of Pura Vicario, the mother of the returned bride. Pero también tenía un parentesco de sangre con Pura Vicario, la madre de la novia de vuelta. Nevertheless, no sooner had she heard the news than she put on her high-heeled shoes and the church shawl she only wore for visits of condolence. Sin embargo, no había acabado de escuchar la noticia cuando ya se había puesto los zapatos de tacones y la mantilla de iglesia que solo usaba entonces para las visitas de pésame. My father, who had heard everything from his bed, appeared in the dining room in his pajamas and asked in alarm where she was going. Mi padre, que había oído todo desde la cama, apareció en pijama en el comedor y le preguntó alarmado para dónde iba. To warn my dear friend Plachita, she answered. It isn't right that everybody should know that they're going to kill her son and she the only one who doesn't. A prevenir a mi comadre Plácida, contestó ella. No es justo que todo el mundo sepa que le van a matar el hijo, y que ella sea la única que no lo sabe. We've got the same ties to the Vicarios that we do with her, my father said. Tenemos tantos vínculos con ella como con los Vicario, dijo mi padre. You always have to take the side of the dead, she said. Hay que estar siempre de parte del muerto, dijo ella. My younger brothers began to come out of the other bedrooms. The smallest, touched by the breath of tragedy, began to weep. Mis hermanos menores empezaron a salir de los otros cuartos. Los más pequeños, tocados por el soplo de la tragedia, rompieron a llorar. My mother paid no attention to them, for once in her life she didn't even pay any attention to her husband. Mi madre no les hizo caso por una vez en la vida, ni le prestó atención a su esposo. Wait a minute and I'll get dressed,
he told her. She was already in the street. Espérate y me visto, le dijo él. Ella estaba ya en la calle. My brother Jamie, who wasn't more than 7 at the time, was the only one who was dressed for school. You go with her, my father ordered. Mi hermano Jaime, que entonces no tenía más de 7 años, era el único que estaba vestido para la escuela. Acompáñala tú, ordenó mi padre. Jamie ran after her without knowing what was going on or where they were going, and grabbed her hand. Jaime corrió detrás de ella sin saber qué pasaba ni para dónde iban, y se agarró de su mano. She was going along talking to herself, Jamie told me. Lowlifes, she was saying under her breath, shitty animals that can't do anything that isn't something awful. Iba hablando sola, me dijo Jaime. Hombres de mala ley, decía en voz muy baja, animales de mierda que no son capaces de hacer nada que no sean desgracias. She didn't even realize that she was holding the child by the hand. No se daba cuenta ni siquiera de que llevaba al niño de la mano. They must have thought I'd gone crazy, she told me. Debieron pensar que me había vuelto loca, me dijo. The only thing I can remember is that in the distance you could hear the noise of a lot of people, as if the wedding party had started up again, and everybody was running toward the square. Lo único que recuerdo es que se oía a lo lejos un ruido de mucha gente, como si hubiera vuelto a empezar la fiesta de la boda, y que todo el mundo corría en dirección de la plaza. She quickened her step, with the determination she was capable of when there was a life at stake, until somebody who was running in the opposite direction took pity on her madness. Apresuró el paso con la determinación de que era capaz cuando estaba una vida de por medio, hasta que alguien que corría en sentido contrario se compadeció de su desvarío. Don't bother yourself, Luisa Santiago, he shouted as he went by. They've already killed him. No se moleste, Luisa Santiago, le gritó al pasar. Ya lo mataron. Bayardo San Roman, the man who had given back his bride, had come for the first time in August of the year before, 6 months before the wedding. Bayardo San Román, el hombre que devolvió a la esposa, había venido por primera vez en agosto del año anterior, 6 meses antes de la boda. He arrived on the weekly boat with some saddlebags decorated with silver that matched the buckle of his belt and the rings on his boots. Llegó en el buque semanal con unas alforjas guarnecidas de plata que hacían juego con las hebillas de la correa y las argollas de los botines. He was around 30 years old, but they were well concealed. Andaba por los 30 años, pero muy bien escondidos. Because he had the waist of a novice bullfighter, golden eyes, and a skin slowly roasted by saltpeter. Pues tenía una cintura angosta de novillero, los ojos dorados y la piel cocinada a fuego lento por el salitre. He arrived wearing a short jacket and very tight trousers, both of natural calfskin, and kid gloves of the same color. Llegó con una chaqueta corta y un pantalón muy estrecho, ambos de becerro natural, y unos guantes de cabritilla del mismo color. Magdalena Oliver had come with him on the boat. Magdalena Oliver había venido con él en el buque. He looked like a fairy, she told me. And it was a pity, because I could have buttered him and eaten him alive. Parecía marica, me dijo. Y era una lástima, que estaba como para embadurnarlo de mantequilla y comérselo vivo. She wasn't the only one who thought so, nor was she the last to realize that Bayardo San Roman was not a man to be known at first sight. No fue la única que lo pensó, ni tampoco la última en darse cuenta de que Bayardo San Román no era un hombre de conocer a primera vista. My mother wrote me at school toward the end of August and said in a casual note, "A very strange man has come." Mi madre me escribió al colegio a fines de agosto y me decía en una nota casual: "Ha venido un hombre muy raro." In the following letter she told me, "The strange man is called Bayardo San Roman, and everybody says he's enchanting, but I haven't seen him." En la carta siguiente me decía: "El hombre raro se llama Bayardo San Román, y todo el mundo dice que es encantador, pero yo no lo he visto." Nobody knew what he'd come for. Nadie supo nunca a qué vino. Someone who couldn't resist the temptation of asking him, a little before the wedding, received the answer. A alguien que no resistió la tentación de preguntárselo un poco antes de la boda, le contestó: "I've been going from town to town looking for someone to marry." Andaba de pueblo en pueblo buscando con quién casarme.
It might have been true, but he would have answered anything else in the same way, because he had a way of speaking that served him rather to conceal than to reveal. Podía haber sido verdad, pero lo mismo hubiera contestado cualquier otra cosa, pues tenía una manera de hablar que más bien le servía para ocultar que para decir. The night he arrived he gave them to understand at the movies that he was a track engineer. La noche en que llegó dio a entender en el cine que era ingeniero de trenes. And spoke of the urgency for building a railroad into the interior so that we could keep ahead of the river's fickle ways. Y habló de la urgencia de construir un ferrocarril hasta el interior para anticiparnos a las veleidades del río. On the following day he had to send a telegram and he transmitted it on the key himself. Al día siguiente tuvo que mandar un telegrama. Y él mismo lo transmitió con el manipulador. And in addition, he taught the telegrapher a formula of his so that he could keep on using the worn-out batteries. Y además le enseñó al telegrafista una fórmula suya para seguir usando las pilas agotadas. With the same assurance he talked about frontier illnesses with a military doctor who had come through during those months doing conscription. Con la misma propiedad había hablado de enfermedades fronterizas con un médico militar que pasó por aquellos meses haciendo la leva. He liked noisy and long-enduring festivities, but he was a good toper, a mediator of fights, and an enemy of card sharps. Le gustaban las fiestas ruidosas y largas, pero era de buen beber, separador de pleitos y enemigo de juegos de manos. One Sunday after Mass he challenged the most skillful swimmers, who were many. Un domingo después de misa, desafió a los nadadores más diestros, que eran muchos. And left the best behind by 20 strokes in crossing the river and back. Y dejó rezagados a los mejores con 20 brazadas de ida y vuelta a través del río. My mother told me about it in a letter, and at the end she made a comment that was very much like her. It also seems that he's swimming in gold. Mi madre me lo contó en una carta y al final, me hizo un comentario muy suyo. Parece que también está nadando en oro. That was in reply to the premature legend that Bayardo San Roman not only was capable of doing everything, and doing it quite well. Esto respondía a la leyenda prematura de que Bayardo San Román no solo era capaz de hacer todo, y de hacerlo muy bien. But also had access to endless resources. Sino que además disponía de recursos interminables. My mother gave him the final blessing in a letter in October. Mi madre le dio la bendición final en una carta de octubre. People like him a lot, she told me, because he's honest and has a good heart, and last Sunday he received communion on his knees and helped with the Mass in Latin. La gente lo quiere mucho, me decía, porque es honrado y de buen corazón, y el domingo pasado comulgó de rodillas y ayudó a la misa en latín. In those days it wasn't permitted to receive communion standing and everything was in Latin. En ese tiempo no estaba permitido comulgar de pie y solo se oficiaba en latín. But my mother is accustomed to note that kind of superfluous detail when she wants to get to the heart of the matter. Pero mi madre suele hacer esa clase de precisiones superfluas cuando quiere llegar al fondo de las cosas. Nevertheless, after that consecrated verdict she wrote me 2 letters in which she didn't say anything to me about Bayardo San Roman. Sin embargo, después de ese veredicto consagratorio me escribió 2 cartas más en las que nada me decía sobre Bayardo San Román. Not even when it was known only too well that he wanted to marry Angela Vicario. Ni siquiera cuando fue demasiado sabido que quería casarse con Ángela Vicario. Only a long time after the unfortunate wedding did she confess to me that she knew him when it was already too late to correct the October letter. Solo mucho después de la boda desgraciada me confesó que lo había conocido cuando ya era muy tarde para corregir la carta de octubre. And that his golden eyes had caused the shudder of a fear in her. Y que sus ojos de oro le habían causado un estremecimiento de espanto. He reminded me of the devil, she told me. But you yourself had told me that things like that shouldn't be put into writing. Se me pareció al diablo, me dijo. Pero tú mismo me habías dicho que esas cosas no se deben decir por escrito. I met him a short while after she did, when I came home for Christmas vacation, and I found him just as strange as they had said. Lo conocí poco después que ella, cuando vine a las vacaciones de Navidad, y no lo encontré tan raro como decían. He seemed attractive, indeed, but far from Magdalena Oliver's idyllic vision. Me pareció atractivo en efecto, pero muy lejos de la visión idílica de Magdalena Oliver.
He seemed more serious to me than his antics would have led one to believe, and with a hidden tension that was barely concealed by his excessive good manners. Me pareció más serio de lo que hacían creer sus travesuras, y de una tensión recóndita apenas disimulada por sus gracias excesivas. But above all, he seemed like a very sad man to me. Pero, sobre todo, me pareció un hombre muy triste. At that time he had already formalized his contract of love with Angela Vicario. Ya para entonces había formalizado su compromiso de amores con Ángela Vicario. It had never been too well established how they had met. Nunca se estableció muy bien cómo se conocieron. The landlady of the bachelor's boarding house where Bayardo San Roman lived. La propietaria de la pensión de hombres solos donde vivía Bayardo San Román contaba. Told of how he'd been napping in a rocking chair in the parlor toward the end of September. Que éste estaba haciendo la siesta en un mecedor de la sala, a fines de septiembre. When Angela Vicario and her mother crossed the square with 2 baskets of artificial flowers. Cuando Ángela Vicario y su madre atravesaron la plaza con 2 canastas de flores artificiales. Bayardo San Roman half awoke, saw the 2 women dressed in the inclement black worn by the only living creatures in the morass of 2 o'clock in the afternoon. Bayardo San Román despertó a medias, vio a las 2 mujeres vestidas de negro inclemente, que parecían los únicos seres vivos en el marasmo de las 2 de la tarde. And asked who the young one was. Y preguntó quién era la joven. The landlady answered him that she was the youngest daughter of the woman with her and that her name was Angela Vicario. La propietaria le contestó que era la hija menor de la mujer que la acompañaba, y que se llamaba Ángela Vicario. Bayardo San Roman followed them to the other side of the square with his look. She's well named, he said. Bayardo San Román la siguió con la mirada hasta el otro extremo de la plaza. Tiene el nombre bien puesto, dijo. Then he rested his head on the back of the rocker and closed his eyes again. When I wake up, he said, remind me that I'm going to marry her. Luego recostó la cabeza en el espaldar del mecedor y volvió a cerrar los ojos. Cuando despierte, dijo, recuérdame que me voy a casar con ella. Angela Vicario told me that the landlady of the boarding house had spoken to her about that episode before Bayardo San Roman began courting her. Ángela Vicario me contó que la propietaria de la pensión le había hablado de este episodio desde antes de que Bayardo San Román la requiriera en amores. I was quite startled, she told me. Me asusté mucho, me dijo. 3 people who had been in the boarding house confirmed that the episode had taken place, but 4 others weren't sure. 3 personas que estaban en la pensión confirmaron que el episodio había ocurrido, pero otras 4 no lo creyeron cierto. On the other hand, all the versions coincided in the fact that Angela Vicario and Bayardo San Roman had seen each other for the first time on the national holiday in October. En cambio, todas las versiones coincidían en que Ángela Vicario y Bayardo San Román se habían visto por primera vez en las fiestas patrias de octubre. During a charity bazaar at which she was in charge of singing out the raffles. Durante una verbena de caridad en la que ella estuvo encargada de cantar las rifas. Bayardo San Roman came to the bazaar and went straight to the booth run by the languid raffler locked in mourning up to the hilt. Bayardo San Román llegó a la verbena y fue derecho al mostrador atendido por la rifera lánguida. And he asked her the price of the music box inlaid with mother of pearl that must have been the major attraction of the fair. Cerrada de luto hasta la empuñadura, y le preguntó cuánto costaba la ortofónica con incrustaciones de nácar que había de ser el atractivo mayor de la feria. She answered him that it was not for sale but was to be raffled off. Ella le contestó que no estaba para la venta, sino para rifar. So much the better, he said. That makes it easier and cheaper besides. Mejor, dijo él, así será más fácil. Y además, más barata. She confessed to me that he'd managed to impress her, but for reasons opposite those of love. Ella me confesó que había logrado impresionarla, pero por razones contrarias al amor. I detested conceited men, and I'd never seen one so stuck up, she told me, recalling that day. Besides, I thought he was a Polak. Yo detestaba a los hombres altaneros, y nunca había visto uno con tantas ínfulas, me dijo, evocando aquel día. Además pensé que era un polaco.
Her annoyance was greater when she sang out the raffle of the music box, to the anxiety of all, and indeed, it had been won by Bayardo San Roman. Su contrariedad fue mayor cuando cantó la rifa de la ortofónica, en medio de la ansiedad de todos, y en efecto se la ganó Bayardo San Román. She couldn't imagine that he, just to impress her, had bought all the tickets in the raffle. No podía imaginarse que él, solo por impresionarla, había comprado todos los números de la rifa. That night, when she returned home, Angela Vicario found the music box there, gift-wrapped and tied with an organdy bow. Esa noche, cuando volvió a su casa, Ángela Vicario encontró allí la ortofónica envuelta en papel de regalo y adornada con un lazo de organza. I never did find out how he knew that it was my birthday, she told me. Nunca pude saber cómo supo que era mi cumpleaños, me dijo. It was hard for her to convince her parents that she hadn't given Bayardo San Roman any reason to send her a gift like that. Le costó trabajo convencer a sus padres de que no le había dado ningún motivo a Bayardo San Román para que le mandara semejante regalo. And even worse, in such a visible way that it hadn't gone unnoticed by anyone. Y menos de una manera tan visible que no pasó inadvertido para nadie. So her older brothers, Pedro and Pablo, took the music box to the hotel to give back to its owner. De modo que sus hermanos mayores, Pedro y Pablo, llevaron la ortofónica al hotel para devolvérsela a su dueño. And they did it with such a flurry that there was no one who saw them come and didn't see them leave. Y lo hicieron con tanto revuelo que no hubo nadie que la viera venir y no la viera regresar. Since the only thing the family hadn't counted upon was Bayardo San Roman's irresistible charm. Con lo único que no contó la familia fue con los encantos irresistibles de Bayardo San Román. The twins didn't reappear until dawn the next day. Los gemelos no reaparecieron hasta el amanecer del día siguiente. Bearing the music box once more and bringing Bayardo San Roman along as well to continue the revels at home. Llevando otra vez la ortofónica y además, a Bayardo San Román para seguir la parranda en la casa.